Okay, dato yung timaudi pong kanito, iti programa tayo na paluwan at dakay mamanan po dito 98.5 IFM. Cauayan City, iti Idol Time FM. And this time, sa bali man apong klase iti sonata ta. Alaw kanta mat iti dagitay kaputa 4 decade duo kami abo iti kang kansyon ni megatay sonata. Manipod iti dekada 70 ingka na ito ta kanito. So, agiti lata po ada pakainaikan na mo at iti sonata ti Ilocano. Dagiti talaga bet nga inayayat tayo nga sonata kamang mga gantayo katagiti radradyos manipod di kinaubing tayo. Ngarod atay man favorito ni Kuyang Hulito Palakay di kansyon na kita ta. If it brings you happiness, then I wish you both the best. It's your happiness that matters most of all. But if it ever breaks your heart, if the teardrops ever start, then I'll be there before the next teardrop falls. Si te quiere libertad y felicidad, te deseo lo más bueno a los dos. Pero si le hace llorar, a mí me puede salvar y estaré contigo cuando triste estás. I'll be there anytime you need me, by your side to drive away your tears that you've cried. And if he ever leaves you blue, just remember I love you, and I'll be there before the next teardrop falls. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can thrill me like you do, and fill my heart with love for only you. Only you can make all this change in me. For it's true, you are my destiny. When you hold my hand, I understand the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you. Faith
Ask me how I knew my true love was true. Oh, I of course replied, something here inside cannot be denied. Fate said someday you'll find all who love are blind. Oh, when your heart's on fire, you must realize smoke gets in your eyes. So much of the men that kill life to think they could down my love. Yet today my love has flown away. I am without my love. Now laughing friends to ride, tears I cannot hide. Oh, so smart and sane when a lovely flame dies, smoke gets in your eyes. Smoke gets in your dumtengan ako din ang panapakada na sakit na kami apong katumadar dito pagtutuwa kami ng awan mabalinan may tanalpasin na po di talong oras ng tayo pa nagkakatuwa ang arod. Until next week, same time, same frequency, 98.5 IFM Cauayan City. Isa pang sonata may isapay isa pang sonata. May isapay nga sonata kano gano'n ay kata siyempre request dito tayo ko anak ko tatang tika ka now tika dating kapit-kapit adikit awang problema na. So ngarote ko na ako until next week at the same time same frequency, of course same natataraking Manong Jun Seriales with John Mark Pastor Operator Embalsamado. Ako nagmayat mano ka di ayati paimbalsa mo kang ka depende napanang amo nagmayat sa okay nga roda tayo maudi nga sunata mi isagot mi kadikiti naano siya bubuya kang kata kami gaetat nga kanito dito'y FB page FB page iti IFM agding-ding ti radyo kada kita balayda nakatado nga talaga sa balita na pa naman ayun meron na yan dahil ting aro din apo iti sonata na por one tika. Uray no gura ditoy no mo agyanak kisidong mo sagutan kat kansyon ko uray pa'y sikaket na maliwen sikalatakit dungdungwen uray ko nang saanen agtaray aglagto ipukaw ko tinagan mo panunutek langin namin ket awa nagpaiso nuapay ama sa pulmot agbalkot kalikagom ko di ka kumanlumik ko pagtungtungan ta aguray isadeng mo di nagpanawan urong lusin ta kumaday toy
Sa umladay taas saan mon kayat ngem nagpanunot ka kadi aya. Deket deket syaket dumeket adayo nga adayo apay umadayo agala Allah agala Allah ka agala Allah ka agala Allah agsubli sa kanto manen lumisi tumaray ka abumanas-bas umarakop ti pirpirmi nagrigat no di mon amo ti papanam nusyak nga tapay ket pabusuyam wen mo uray nga tanang marirwan at taray aglagto ipukaw ko tinagan mo panunutek langin namin ket awa nagpaisong nuwa pa'y ama sa pulmo at balkot kalikagong kudi ka kumanlumik ko pagtungtungan ta aguray sardeng mo di nagparawan urnusin ta kumadaytoy sa umladay taas saan mon kaya ngem nagpanunot ka kadi aya. Deket deket syaket dumeket adayo nga adayo apay umadayo agala Allah agala Allah ka agala Allah ta agala Allah. Deket deket syaket dumeket adayo nga adayo apay umadayo agala Allah agala Allah ka agala Allah ta luwa pa'y ama sa pulmo tagbalkot kalikagong ko di ka kumanlumik ko pagtungtungan ta aguray sardeng mo di nagparawan urnusin ta kumadaytoy sa umladay taas saan mon kayat ngem nagpanunot ka kadi aya. Uray no guraen daytoy mo agyanak kasidong mo uray adan kasukat ko.